7. La quête de Cérès. Pas étonnant que Cérès, la déesse de la moisson, demeure en Sicile. La Sicile n'est-elle pas le grenier à blé de l'Empire romain? Pas étonnant non plus que Pluton, le roi des ombres, retourne dans les enfers à partir de la Sicile, île volcanique, dont le sol crevassé et les vapeurs de soufre communiquent avec le monde souterrain. Quant à la charmante Proserpine, 6 mois dans les profondeurs de la terre, 6 mois à sa surface, ne symbolise-t-elle pas le cycle de la végétation, qui doit mourir et renaître avant de s'épanouir au soleil? Cérès est la déesse de la moisson. La première, elle fendit le sol avec le soc d'une charrue et fit porter des fruits à la terre pour nourrir les hommes. Elle leur donna aussi des lois. Il n'y a pas de déesse plus digne d'être célébrée. Cérès se trouvait en Sicile avec sa fille Proserpine, quand Pluton, le roi des ombres souterrains, sortit de sa demeure sombre pour vérifier l'état des fondations de l'île. En effet, au début des temps, la Sicile avait été le théâtre du combat formidable des dieux contre les géants. L'un de ceux-ci, après sa défaite de son camp, était resté enseveli sous la masse de l'île. Couché à la renverse, le géant tentait parfois de se redresser, secouer ses mains, ses jambes, prises sous les 3 caps de la Sicile, à l'est, au sud et à l'ouest. Sur sa tête pesait le volcan de l'Etna, et par la bouche il vomissait des flammes. Les efforts qu'il faisait pour se libérer provoquaient des tremblements de terre. Villes et montagnes s'écroulaient, et Pluton craignait que par les fissures du sol, la lumière ne pénétrât jusqu'à dans son royaume, affolant ses sujets, les ombres, qui sont les âmes des morts. Le char de Pluton parcourait la Sicile, au galop de ses chevaux noirs. Vénus, la déesse de l'amour, l'aperçut du haut de son sanctuaire, niché dans la montagne. « Comment se fait-il, dit-elle à son fils, le petit dieu Cupidon, que le maître des ombres échappe à notre domination, à la différence de son frère, Jupiter et Neptune, les souverains du ciel et de la mer, si souvent amoureux. Pluton ignore la force de la passion. Il serait temps que lui aussi, il connaisse notre pouvoir. Comme le dieu des enfers possède le tiers de l'univers, puisqu'il règne sur les morts, notre puissance s'en trouverait accrue. À toi, mon petit dieu d'amour, à moi, Vénus, reine du monde. Trop de divinités nous méprisent. Minerve et Diane, toutes deux hostiles au mariage, nous ont reniés, et Proserpine, la fille de Cérès, souhaite les imiter. Ne nous laissons pas faire, mon fils. Prends ton arc, ajuste ta flèche, unissons Prospérine et Pluton. Cupidon obéit et frappa Pluton en plein cœur. Il y a au centre de la Sicile un lac à l'eau profonde, où y glissent des cygnes. La forêt l'entoure, ses talus sont couverts de fleurs. Il fait si bon sur ses bords, à l'ombre des arbres, qu'on s'y croirait toujours au printemps. Ce jour-là, la jeune Proserpine et ses compagnes s'étaient dispersées dans la forêt. Elles cueillaient des violettes et des lys blancs. Et c'était à qui en cueillerait le plus. Proserpine espérait bien gagner à ce jeu. Elle avait déjà rempli plusieurs paniers. À présent, elle amassait des fleurs dans un pan de sa robe, qu'elle avait retroussé. À ce moment, Pluton la vit, l'aima et l'enleva d'un seul mouvement, tant l'impatience de l'amour est grande. La jeune fille poussa des cris désespérés, appela sa mère, ses compagnes, sa mère surtout, et comme une enfant qu'elle était, elle se désolait aussi de la perte de ses fleurs. Éparpillée sur l'herbe, sa robe s'étant déchirée. Son ravisseur l'avait déposée sur son char, et il excitait ses cheveux, les interpellait, secouait leurs rênes pour les faire avancer plus vite. Il atteignit la côte et, près de Syracuse, bondissant dans les vapeurs du soufre et les eaux bouillonnantes des étangs et des sources qui bordaient le rivage, là demeuraient 2 nymphes, Arétus et Cyanée.
Cyanée était célèbre dans toute l'île. Elle avait élu domicile dans une baie étroite, entre deux promontoires, près de laquelle coulait sa source. Elle entendit approcher les chevaux de Pluton, surgit de l'eau, reconnut Proserpine terrifiée, et se dressant avant le char, en étendant ses bras. « Vous ne passerez pas, s'écria-t-elle. Roi des enfers, avant de te marier, tu devais d'abord demander à Cérès son consentement, plutôt que d'enlever sa fille. » Pluton, alors, entra en fureur, excita de plus belle ses chevaux, frappa le fond des eaux de son sceptre royal, et, sous le choc, le sol s'ouvrit. Par une large crevasse, l'attelage, emballé, pénétra jusque dans les enfers. Cyanée demeura immobile, blessée par la brutalité de Pluton, le rapt de Proserpine, le mépris témoigné envers sa source. Elle pleurait, inconsolable, et bientôt ses cheveux, ses doigts, ses pieds, tout son corps menu s'amenuisèrent davantage et fondirent. Dans ses veines décomposées ne coulait plus que de l'eau. Quant à Cérès, folle d'angoisse, elle cherchait sa fille disparue, partout, à travers la terre, au fond des gouffres marins. Du matin au soir, du soir au matin, et, dans la nuit glacée, poursuivait ses recherches, prenant en guise de torche pour s'éclairer des pins qu'elle avait elle-même allumés au feu de l'Etna. Quand les étoiles disparaissaient dans le jour tiède, elle cherchait encore de l'Orient à l'Occident, de l'Occident à l'Orient, et toujours vainement. Accablée de fatigue, assoiffée, n'ayant trouvé sur son chemin aucune source pour s'y désaltérer, elle arriva un jour devant une pauvre chaumière. Elle frappa à la porte. Une vieille femme en sortit. La déesse lui demanda à boire. La vieille lui présenta une bouillie légère, faite avec de la farine d'orge grillée. Cérès se précipita sur la boisson, et son avidité fit rire un enfant, qui la regardait avec insolence. « Quel goût l'eus-tu fait » s'écria-t-il en se moquant. La déesse offensée jeta sur le gamin quelques gouttes de bouillie. Aussitôt, le visage de l'enfant se constella de taches. Ses bras devinrent des pattes. Son corps se réduisit. Une longue queue lui poussa. Il ne pouvait plus se moquer. Il était devenu lézard. La vieille, surprise et désolée, essaya de le toucher. Il s'enfuit et disparut dans une cachette. La déesse reprit sa quête à travers les terres et les mers, jusqu'aux extrémités du monde. Puis, elle regagna la Sicile, la parcourut et finit par s'approcher de la côte, et où se trouvait la source de Cyanée. La nymphe aurait voulu aider Cérès, témoigner de ce qu'elle avait vu, mais réduite à un filet d'eau. Elle ne pouvait plus parler. Heureusement, elle disposait d'un indice, la ceinture que Proserpine avait fait tomber, avant de disparaître dans le gouffre. Cyanée la laissa flotter à la surface de la source. Cérès reconnut la ceinture de sa fille. Elle comprit que Proserpine avait été enlevée. Dans sa douleur, elle se frappait la poitrine, s'arrachait les cheveux, maudissait la terre entière, ingrate, indigne de porter des moissons, et surtout la terre de Sicile, qui avait permis que sa fille disparût, et dans sa colère, accordant ses actes à ses paroles, elle se mit à briser les charrues, à tuer les bœufs avec les laboureurs. Elle ordonna aux sillons de se dessécher, aux semences de pourrir. Les oiseaux se précipitèrent sur les grains. Les tiges, à peine sorties de terre, se flétrirent sous l'excès de la pluie ou du soleil. Les mauvaises herbes étouffèrent les plants qui avaient résisté, et bientôt la Sicile perdit sa réputation de fertilité, pourtant si grande dans le monde entier. La nymphe Aréthuse décida alors d'intervenir. Elle se dressa hors de sa source, devant la déesse,
rejetant derrière ses oreilles ses cheveux ruisselants. Ô mère, toi qui as cherché vainement ta fille dans tout l'univers, mère des moissons, nourricière des hommes, ne t'emporte pas contre la terre de Sicile. Elle t'est toujours fidèle, elle n'a pas mérité de subir ta colère. C'est parce qu'on l'a forcée qu'elle s'est ouverte, pour laisser passer Proserpine. La Sicile n'est pas ma patrie, mais elle m'a accueillie et je l'aime. Je viens de loin, je suis passé sous la mer, par des voies souterraines, pour arriver jusqu'ici, et en traversant la région du Styx, j'ai vu ta fille sur le trône de Pluton. À vrai dire, encore triste, encore craintive, mais souveraine, toute puissante, aux côtés du roi des enfers. En entendant ces paroles, Cérès demeura muette, comme frappée par la foudre. Quand elle sortit de sa stupéfaction, elle se précipita dans son char, attelé de dragons, en haut du ciel, jusqu'au palais de Jupiter. Là, debout devant lui, elle se répandit en plaintes et en insultes. Après de longues recherches, j'ai retrouvé ma fille. Je l'ai retrouvée pour apprendre que je l'avais perdue. Qu'elle ait été enlevée, je pourrais peut-être l'admettre si le ravisseur me la rend, car elle ne mérite pas d'avoir pour mari un brigand. Jupiter essaya de calmer la déesse. Si le dieu des morts a enlevé ta fille, ce n'est pas pour lui faire outrage, c'est parce qu'il l'aime. Après tout, Pluton n'est pas un gendre dont tu es à rougir. N'est-il pas mon propre frère? Pourtant, si tu te tiens à les séparer, Proserpine reviendra sur la terre, à une condition toutefois, qu'elle n'ait rien mangé là-bas. Si elle a pris chez les ombres nourriture ou breuvage, elle ne peut retourner vivre chez les mortels. La loi qui l'interdit est formelle. Or, Proserpine ignorait cette loi. Un jour qu'elle se promenait dans le monde souterrain, elle était entrée dans un beau jardin, entretenu avec soin. Accrochée à la branche basse d'un arbre, se trouvait une grenade. Elle l'avait cueillie. Elle en avait fendu l'écorce, pâle, et retiré 7 grains qu'elle avait portés à sa bouche. Un jeune homme qui se trouvait là l'avait vue. Il le dit, empêchant Cérès de reprendre sa fille. Pour sa peine, il fut métamorphosé en hibou, cet oiseau qui annonce les mauvaises nouvelles. Proserpine n'avait donc pas le droit de sortir des enfers, mais Jupiter, en sa faveur, fit une exception. Il accepta de diviser l'année en 2 parties. Désormais, la jeune déesse passe le même temps avec sa mère qu'avec son époux. Dès qu'elle monte sur la terre, sa tristesse se dissipe et son visage s'éclaire. Ainsi, après la pluie, le soleil émergeant des nuages, Cérès, la nourricière, a retrouvé la paix depuis qu'on lui a rendu sa fille. Sous sa protection, les semences enfouies dans le sol finissent par percer la terre, s'épanouissent à la lumière et forment les blonds épis qui servent de nourriture aux hommes.